Hello everyone, good morning. I hope you all are fit and fine, and even you have seen the last video which I have uploaded yesterday, that is subject verb agreement. Now today we are going to start a new grammar topic, that is models. So let's start it. Modal auxiliaries are verbs such as can, must, could, would, etc., which are used within main verbs to express such ideas as possibility, permission, necessity, obligation, etc. Okay, so these are the verbs only, but these are the modal verbs, and it cannot be used without main verb, and these verbs are used to show these kinds of ideas like possibility, permission, necessity, obligation, etc. These are the words, or these are the modal verbs which we are using daily, but the uses, the exact uses, we do not know about it. So that we are going to see in this video. So let's start it. First of all, characteristics of modal verbs. The modal verbs are can, could, may, might, must, ought to, shall, should, will, would, dare, need, have to, and used to. These are the modal verbs. Modal verbs have only one form. They have no ing or ed forms. Okay, like all verbs, these modal verbs do not have ing form of verb, means present participle, or ed form, means past participle. These are the verbs which have only the main verb which are shown here: can, must, could, would, etc. Modal verbs have only one form. They have no ing or ed form. So remember this thing. They don't add s or es to the third person singular. Okay, as we are doing in simple present tense, third person singular. If there is a third person singular, then we are adding s or es after the verb, like he plays cricket. But for using these modal verbs, we cannot use or add s or es after the modal verb. So remember this thing even. For example, Mohan can speak 2 languages. Mohan can speak 2 languages. She will try and visit tomorrow. So here we can see Mohan is the third person singular. Then also after verb s is not added. Mohan can speak, not speaks. So Mohan can speak 2 languages, that is the correct. And she will try and visit tomorrow. Okay, so you have to remember this. They don't add s or es to the third person singular. Now let's go ahead. Modal verbs are followed by the infinitive of another verb without to, or you can easily say that the modal verbs are followed by the main verb. Okay, we have to use the first form of the verb after modal auxiliaries. Questions are formed without do or does in the present or did in the past. If we are framing questions in present tense, then we will not use do or does to frame a question, as well as in past tense also will not use did to make the question. How we are making question in present tense, simple present tense? Do I cut an apple? Do I cut an apple? Right? But like in this, in modal auxiliaries, we have to use like this: can I help you? Not do I help you. Can I help you? May I come in? Like this we have to ask the questions for modal auxiliaries. Negative sentences are formed with not or the short form of ant and do not use do or does or did. Like in questions, in negative also do the same. Now let's start with the first modal auxiliaries, that is must and have to. Must is used for
all persons in the present and the future tense. All persons means first person, second person and third person, singular and plural both, with the present tense and future tense. The negative is must not. The interrogative form is must I, must he, must she, like that. Must has no infinitive and no past tense. It is followed by the infinitive without to. Okay, as already I have told, if you are using any modal auxiliaries, then after the modal auxiliaries you have to use only the main verb. Now, what are the uses of must? First, must is used to express obligation. The example, you must obey your parents. You must go to school in time. Obligations means our duty. हमें वो करना चाहिए. So that shows by must. It is used to express compulsion. As an example, ordering someone to do something because it is necessary or important to do so. Must also shows compulsion. But how? Somebody is ordering to do because that thing is necessary or important to do. ठीक है, कंपल्सन तो है पर दूसरे के द्वारा कंपल्सन दिया गया है. क्यों? क्योंकि वो जो चीज है करना जरूरी है, इंपॉर्टेंट है, इसलिए. यू मस्ट आंसर ऑल क्वेश्चंस. यू मस्ट रिटन बाय द इवनिंग. ठीक है, यू मस्ट आंसर ऑल क्वेश्चंस. अगर तुम्हें एग्जाम में पास होना है, ठीक है, तो तुम्हें आंसर सारे देने पड़ेंगे. क्लियर? थर्ड पॉइंट, it is used for saying that something is probably true because nothing else seems possible. इसका मतलब ये है कि must तब भी यूज होता है जब हम probability बताते हैं कि यही हुआ होगा, उसके अलावा दूसरा कुछ चांस नहीं है, तब भी हमें must यूज करना है. एग्जाम्पल, you must be tired after your long journey. ठीक है, बहुत लंबी जर्नी करने के बाद आए हो तो शायद नहीं, थक ही गए होंगे. देयर मस्ट बी सम मिस्टेक्स. ठीक है, कुछ मिस्टेक्स हुई होगी. तो जब प्रोबेबिलिटी बतानी हो, क्योंकि दूसरा कुछ पॉसिबल आंसर्स हमें नहीं है, हमारे पास नहीं है, तब हमें मस्ट का यूज करना है. नेक्स्ट पॉइंट, द नेगेटिव फॉर्म ऑफ मस्ट इज यूज्ड फॉर प्रोहिबिशन. ठीक है, किसी चीज की मनाही करनी हो तब हमें मस्ट नॉट यूज करना है. नेगेटिव ऑफ मस्ट, मस्ट हियर. ठीक है, ये प्रोहिबिटेड एरिया है, तुम यहां पर नहीं आ सकते हो, तब हमें मस्ट का यूज करना है. यू मस्ट नॉट यूज द ऑफिस फोन फॉर प्राइवेट. ओके, फॉर प्रोहिबिशन, मनाही करने के लिए मस्ट का यूज किया. इट इज यूज्ड टू गिव एम्फेटिक एडवाइस. कभी कभी एडवाइस, पोलाइटली एडवाइस देने के लिए हमें मस्ट का यूज करना पड़ता है. सी मस्ट कंसल्ट अ डॉक्टर एट वंस. ठीक है, किसी की तबीयत ज्यादा खराब हो और लग रहा है कि अगर उन्होंने डॉक्टर को जल्द से जल्द नहीं दिखाया तो प्रॉब्लम बढ़ सकती है, तब हम मस्ट का यूज कर सकते हैं. शी मस्ट कंसल्ट अ डॉक्टर एट वंस. कम से कम एक बार उसे डॉक्टर को मिलना चाहिए. यू मस्ट वर्क हार्ड इफ यू वॉन्ट टू गेट गुड मार्क्स. ठीक है, अगर तुम्हें अच्छे मार्क्स चाहिए तो तुम्हें पढ़ाई करनी पड़ेगी, ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी. सो दीज आर द 5 पॉइंट्स वेयर वी कैन यूज मस्ट. लेट्स सी द नेक्स्ट वन. एंड हैव टू और हैड टू. हैव टू, like must, express obligation in the present, while had to does so in the past. ठीक है, जिस तरह से must का हम यूज करते हैं to show the obligation, have to is also used to describe the obligation but in present tense, and had to express in the past tense. Must expresses an obligation imposed by the speaker. This you have to remember well. हमें must कब यूज करना है? जब वो ऑब्लिगेशन किसके द्वारा की जाती हो? स्पीकर के द्वारा. स्पीकर खुद मानता है कि मुझे ये करना चाहिए, तब ये मस्ट का हमें यूज करना है. बट
हैव टू एंड हैड टू एक्सप्रेस एक्सटर्नल ऑब्लिगेशंस। हैव टू और हैड टू कब यूज करना है? जब किसी की और के द्वारा हमें बताया जाए कि ये करना चाहिए, तब हमें हैव टू या हैड टू यूज करना चाहिए। एन ऑब्लिगेशन बाय सम ऑथोरिटी और सर्कमस्टेंसेस, किसके द्वारा? ऑथोरिटी के द्वारा या सर्कमस्टेंसेस। सर्कमस्टेंसेस मीन्स कुछ रीजंस की वजह से हमें वो ऑब्लिगेशंस निभाने हैं, तब हमें हैव टू या हैड टू का यूज करना है। लेट्स सी एन एग्जांपल। आई मस्ट रीच देयर इन टाइम। आई मस्ट रीच देयर इन टाइम। द स्पीकर हिमसेल्फ फील्स सो। स्पीकर को ही लगता है कि मुझे वहां पर जल्द से पहुंचना चाहिए। एट दैट टाइम यू हैव टू यूज मस्ट। यू मस्ट रीच इन टाइम। हियर ऑर्डर टू डू सो बाय सम एक्सटर्नल ऑथोरिटी। कोई और बता रहा है कि तुम्हें जल्द से जल्द पहुंचना चाहिए। सो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन मस्ट एंड हैव टू। सो दिस यू हैव टू रिमेंबर। नाउ लेट्स गो अहेड। Had to is used when describing something belonging to the past. जब हम पास्ट के बारे में बात कर रहे हैं तब हमें had to का यूज करना है। He had to go early to catch the train. ठीक है, अगर उसको ट्रेन पकड़नी थी तो उसको जल्द से जल्द रेलवे स्टेशन पहुंचना था। These two verbs have the following forms. See the forms. Tense, here present tense, future tense and past tense is shown. Affirmative, interrogative and negative is shown. Let's see the present form of affirmative. Must, have and has to. Interrogative, must I, and interrogative for present tense have or has, have I to or has he to. Negative, haven't to, hasn't to, mustn't to, ठीक है, must not, not to. Future time reference, must, shall or will, have to, these are the modal verbs can be used in future time. And interrogative for this, shall have I to, will have I you to or I to, must I shall not have to, negative, you will not have to. Now past tense, had to for the affirmative, had I to for interrogative and I had not to, that is for negative. So this is the table which you have to remember to use must, have and had in different format. Now let's go ahead. Have to and had to have alternative, negative and interrogative forms. Okay, how? Let's see. Haven't to or don't have to. You can use this both. Haven't to or don't have to. I don't have to go there. Or haven't to. Hadn't to or didn't have. Interrogative, have I to or do I have to. Or had I to. Past tense में hadn't to और had I to. Hadn't to के जगह हम didn't have to भी यूज कर सकते हैं और had I to की जगह पर did I have to भी यूज कर सकते हैं in past tense. Let's see with the example. Have you to obey his orders? क्या तुम्हें उसके orders follow करने हैं कि नहीं? Or do you have to obey his orders? Okay, both are correct. Now in past tense, did you have to work on Sundays? Okay, this is the for past tense, and here the same for the past tense. Had you to work on Sundays? क्या तुम्हें संडे को काम करना था? Did you have to pay customs duty on your watch? Do you have to mind your watch every day? So these are the examples to use have to and had to. Now let's go ahead with have to and had to rules, when to use and how to use. Have to expresses obligation and necessity in the present. Had to does so in the past. I have already described you obligation, but how? She has to look after her mother. ठीक है, किसी और के द्वारा बताया गया है कि उसको उसकी मदर का ख्याल रखना होता है.
he had to finish his work before 5 p.m. Have to and had to are used for giving advice. For giving advice, have to and had to are used. First you have to mix the water and the sugar. ठीक है, यहाँ पर कोई रेसिपी दिखाई गई है. For recipe, here have to is used. She had to take those pills to get better. ठीक है, उसको अगर अच्छा होना था तो उसको पिल्स लेनी चाहिए थी, टैबलेट्स लेनी चाहिए थी. Have to and had to are used to draw a logical conclusion. ठीक है, कोई काम कर रहे हो और आपको लगे कि यही कंक्लूजन हो सकता है लॉजिकली, एट द टाइम वी कैन यूज हैव टू और हैड टू. देयर हैज टू बी सम रीजन फॉर हिज मिस्चिफ. अगर वो मस्ती कर रहा है तो उसके पीछे कोई ना कोई रीजन होगा. सो दिस इज द लॉजिकल कंक्लूजन. किसी ने होमवर्क नहीं किया तो टीचर गेस कर सकता है शायद कुछ प्रॉब्लम होगा, इसलिए उसने होमवर्क नहीं किया. एट दैट टाइम हैव टू कैन यूज हैव टू. दिस हैज टू बी अ पार्ट ऑफ द होल प्लान. ठीक है, अगर कुछ काम करना स्टार्ट किया और उसमें पहला लेवल जो है हमने क्लियर किया, तो कोई कह सकता है कि ये शायद आपका फर्स्ट लेवल होगा, पार्ट होगा जो आपने प्लान किया है उसका. हैव टू इज यूज्ड फॉर सपोजिशन or to describe something based on possible ideas or situation. Okay, have to is used for supposition or to describe something based on possible ideas. कुछ ideas के बेस पर हम describe करते हैं कुछ, तब हमें क्या have to का use करना है. You will have to work very hard to stand first. अगर तुम्हें पहले आना है तो तुम्हें सबसे ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी. If she has to choose, she won't marry him. अगर उस करना तो वो उसके साथ मैरिज नहीं करती है. तो कुछ सिचुएशन के आधार पर, ठीक है, पॉसिबल आइडियाज के आधार पर जब हमें कुछ डिस्क्राइब करना हो तब हमें हैव टू या हैज टू का यूज करना है. नेक्स्ट पॉइंट, हैव टू इज यूज्ड to indicate that something is very important or necessary. जब हम ये बताते कि ये काम करना बहुत ही जरूरी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तब हमें have to या had to का यूज करना है. We have to be more careful in future. ठीक है, हमें बहुत ही केयरफुल रहना पड़ेगा फ्यूचर में, इंपॉर्टेंट है, नेसेसरी है. तब they will have to clear all their debts before December. जितना भी उनका डेब्ट्स है वो सब उनको दिसंबर से पहले खत्म कर देना पड़ेगा. नेसेसरी. सो शोइंग इंपॉर्टेंट थिंग और नेसेसरी थिंग वी हैव टू यूज हैव टू. सो दीज आर द पॉइंट्स यू हैव टू रिमेंबर व्हाइल यूजिंग हैव टू और हैड टू. नाउ लेट्स गो अहेड विद द नेक्स्ट मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब, दैट इज शुड. Should is the past tense of shall. In indirect form of speech, shall changes into should. That we will discuss afterwards when we will learn indirect speech. But let's see with the example. I said, I shall go to school tomorrow. I said that I should go to school the next day. Tomorrow का next day हो गया. This we will learn in the another topic, that is indirect speech. Second point, should is used to express obligation or duty. To describe obligation and duty we have to use should. You should look after your old parents. ये तुम्हारी ड्यूटी है कि तुम्हें अपने पेरेंट्स का ध्यान रखना चाहिए. You should pay all your taxes. That's your duty. You have to do this. Third point, should is used to give advice or suggestion. Suggestions के लिए, advice के लिए भी हमें should का use करना है. You should consult a doctor. ठीक है, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, तुम्हें डॉक्टर को बताना चाहिए. Advice है, suggestion है. She should do yoga exercises daily. Advice or suggestion. He should learn English if he wants to get a good job. ठीक है, अच्छी जॉब चाहिए उसे तो उसे इंग्लिश सीखना चाहिए. सो दीज आर द सजेशंस और एडवाइस. व्हेन वी वांट टू गिव एनी सजेशंस और एडवाइस टू एनीबॉडी, वी हैव टू यूज शुड.
Now let's go ahead. Next is fourth point. Should is used to express purpose. Should is used to express. अगर कुछ purpose हमें show करना है, at that time we have to use should. Mohan walked fast so that he should catch the train. Purpose हमने दिखाया है. क्या purpose है? Catch the train. For that, what he has to do? Mohan walked fast. वो जल्दी चला. That he should catch the train. Satish walked so that he should stand first in the class. उसने बहुत मेहनत की ताकि वो first आ सके. So to express purpose, we have to use should. Next, should is used to state imaginary results. Imaginary results के लिए भी हमें should का use करना है. He should get angry if he had come to know about it. Imaginary results. हम imagine करते हैं कि ये काम हुआ, इसकी वजह से इसका रिजल्ट ये आ सकता है. Imagination. At that time, we have to use should. He should get angry if he had come to know about it. अगर उसको ये बात का पता चला तो वो गुस्सा होगा. So this is the imaginary result. Should is used to express polite results. Polite results के लिए भी हम request के लिए भी हमें should का use करना है. I should be thankful if you give me some money. ठीक है, request, polite request के लिए should का use हमें करना है. Next है need. As a modal verb, need is usually followed by an infinitive without to. Need is main verb even and need is modal auxiliaries even. So don't get confused. The modal verb need is mainly used in questions and negatives. But this also you have to remember. Need, if it is used as modal verbs, it will be used in questions and negatives only, which are formed without do. Need I go now? क्या मैं यहाँ से जा सकता हूँ? You need not go. तुम नहीं जा सकते. So here, without do, the question is framed, and even the negative. The negative need not is often shortened to needn't in conversation and informal writing. In informal writing, we can use need not, needn't. Need does not change its form, so the third person singular of the present tense does not end in s. Okay, as we are doing in simple present tense, after the verb, if the third person singular is there as a subject, we are adding s or es after the verb. But we will not do with need as when it is used as modal auxiliaries. He need not go there. He needs not, will not, the correct answer. He need not go there. The modal verb need has no past tense, but it can be used in the pattern followed by a past participle. Need not have and needn't have. You need not have waited for me. ठीक है, तुम्हें मेरे लिए इंतजार करने की जरूरत नहीं थी. The negative and interrogative forms of the past tense are did not, need and did I need. Okay, sometimes if we want to use need in the past as a modal auxiliaries, then we have to use this format: need not, need, did not need and did I need. Clear? Next, in the present and future tense, the negative and interrogative can be formed in the either of the two ways. First, negative and interrogative present tense, needn't or don't need or doesn't need. Interrogative, need I or do I need or does he need. Future, need not or shan't or won't need. Shall I need or will he need. Like this, you can use need as a modal auxiliaries in present and future tense. Let's see with the example and the some points, rules.
द नेगेटिव नीड नॉट एक्सप्रेसेस एब्सेंस ऑफ ऑब्लिगेशन। ऑब्लिगेशन हमें वो काम करना चाहिए, पर जब वो हमने नहीं किया है, उसका एब्सेंस है, एट दैट टाइम वी हैव टू यूज नीड नॉट। दे नीड नॉट सेंड द लेटर नाउ, ठीक है, उन्होंने लेटर सेंड नहीं किया है अब। यू नीड नॉट गो, इट इज नॉट नेसेसरी फॉर यू टू गो, तुम्हें जाने की जरूरत नहीं है। ही नीड नॉट कम नाउ, ठीक है, उसको अभी आने की जरूरत। सो व्हेन absence of obligation is there, at that time we have to use the need not. Need is used to express obligation or necessity. Need I attend the class today? क्या मुझे क्लास अटेंड करना चाहिए today? Need he solve all the sums? So like this you can use need to show obligation or necessity to show the questions. Third, need not plus perfect infinitive is used to express an unnecessary action which was performed. जो एक्शन की जरूरत नहीं थी वो एक्शन जब हुई हो तब हमें need not plus perfect infinitive का यूज करना है. Let's see with the example. You need not have gone to see the doctor. He was on leave today. ठीक है, आज वो है ही नहीं तो तुम्हें वहां पर जाने की जरूरत नहीं थी. You need not have carried an umbrella as it was not raining. ठीक है, बारिश हो नहीं रही थी तो तुम्हें छाता, ठीक है, अम्ब्रेला ले जाने की जरूरत नहीं थी. Need not. Okay, so need not to show unnecessary action. To show unnecessary action, we can use need not plus perfect infinitive. Let's see the next point, that is ought. Next model auxiliaries, ought. Ought is usually followed by to and an infinitive. You ought to tell the truth. तुम्हें सच बताना चाहिए. It does not change its form so that the third person singular form does not end in s. She ought to work a little harder. ठीक है, s और yes थर्ड पर्सन सिंगुलर होगा तो वर्ब के पीछे नहीं आएगा. It can be used as a present, past or future tense. The negative is ought not or oughtn't, and the interrogative is ought I, ought you, ought he, etc. Ought I do it at once? He ought not disobey his teachers. Okay, these are the examples to use ought. Let's go ahead. Okay, now when to use ought, the rules for using ought. Let's see. Ought to is used for expressing what is the right or sensible thing to do or the right way to behave. ठीक है, ought to का यूज कब करना है? To express right or sensible things to do. क्या करेक्ट है, ठीक है, वो चीज करने के लिए हमें ought to का यूज करना है. You ought to get up earlier. तुम्हें सुबह जल्दी उठ जाना चाहिए. We ought to exercise daily. ठीक है, हमारे लिए जो जरूरी है वो बताने के लिए ought to का यूज करना चाहिए. Teachers ought not smoke before students. Okay, so these are the examples to show ought to. Second point, ought to is used when we believe strongly or expect that something will happen. ठीक है, जब हमें लग रहा है कि ये होगा, ये चीज होगी, तो वो डिस्क्राइब करने के लिए हमें ought to का यूज करना है. The Indian team ought to win. ठीक है, स्कोर अब बढ़ गया है. ठीक है, इंडिया पाकिस्तान का मैच है, जितना भी स्कोर करना है, अब 10-15 रन बाकी है. ठीक है, और ओवर काफी बाकी है, विकेट्स काफी बाकी है. तब हम ये बता सकते हैं द इंडियन टीम ought to win. सतीश ought to pass. ठीक है, उसने बहुत ही मेहनत की है तो वो पास होगा ही होगा. द मीटिंग ought to have finished by 2 o'clock. तो जब हम स्ट्रांगली बिलीव कर रहे हो, कुछ एक्सपेक्टेशंस है हमारी, तब हमें ought to का यूज करना है. नेक्स्ट, ought to see, hear, meet, etc. is used for emphasizing how good,
impressive or unusual something for someone is. You ought to see their new house. ठीक है, emphasizing how good, impressive और unusual something or someone is. कुछ unusual चीज़ें के लिए हमें ought to का यूज़ करना है. You ought to see their new house. You ought to meet his elder brother. Next, ought to have is used when we realize that we did not do the right things in the past. ought to have का यूज़ कब करना है? जब हमें लगा कि हमने पास्ट में जो काम किया वो ठीक नहीं किया, तब You ought to have listened to my advice. ठीक है, तुमने गलती कर दी है, तब किसी और आपको डांटता है तो ये इस तरह से डांटेगा, You ought to have listened to my advice. तुम्हें मेरी एडवाइस को सुनना चाहिए था. She ought to have taken the money. मार्केट गई है और अगर पैसे लिए बिना गई है और कॉल कर रही है वो लड़की कि मैं ये चीज नहीं खरीद सकती, तब क्या बताया जाएगा? She ought to have taken the money. Clear? Ought, must, have to and should. You have to remember this. Ought is used to express the subject's obligation or duty, but it indicates neither the speaker's authority as with must. Ought to obligation दिखाता है, पर सिर्फ और सिर्फ सब्जेक्ट का, स्पीकर का, उसमें किसी ऑथोरिटी का हाथ नहीं होता है, ऑथोरिटी का सजेशन का ऑर्डर नहीं होता है. बट इट इंडिकेट्स नाइदर द स्पीकर्स ऑथोरिटी एज विथ मस्ट नॉर एन आउटसाइड ऑथोरिटी एज विथ हैव टू. द स्पीकर इज ओनली रिमाइंडिंग द सब्जेक्ट ऑफ हिज ड्यूटी. बिसाइड्स दिस he is giving advice or indicating a correct sensible action. So this point you have to remember while using ought to. Next point, ought can be used in exactly the same way as should. Should की तरह ही use हो सकता है. You ought to or should obey your parents. Both are correct. Have to and must. You have to be regular. These are the rules. तुम्हें रेगुलर रहना पड़ेगा, ऑथोरिटी बता रही है. यू मस्ट ओबे योर टीचर. द स्पीकर इंसिस्ट ऑन इट. स्पीकर खुद चाहता है कि तुम्हें यह करना चाहिए. यू हैव टू टेक दिस मेडिसिन. द डॉक्टर इंसिस्ट दैट. यू मस्ट टेक दिस मेडिसिन. द स्पीकर इंसिस्ट ऑन इट और इट इज द स्पीकर्स एम्फेटिक एडवाइस. स्पीकर की एडवाइस है कि तुम्हें यह करना चाहिए. You must not drink this, it is poison. Prohibition. You ought not smoke so much, it is not right or sensible. Ought not use किया है, क्यों? क्योंकि वो sensible thing नहीं है, वो describe करने के लिए. Okay, I hope you all have clear about the modal auxiliaries verbs, all modal verbs. Now let's see with the exercise. First, we blank ओबे अवर टीचर्स. ठीक है, ये ऑब्लिगेशंस है, हमें करना चाहिए. सो एट द टाइम वी हैव टू यूज मस्ट. वी मस्ट ओबे अवर टीचर्स. ऑब्लिगेशंस. शी ब्लैंक पास दिस टाइम. उसको ये टाइम निकाल देना चाहिए. तो ought to, she ought to pass this time. He blank not buy a car. He need not buy a car. उसको कार खरीदने की जरूरत नहीं है. He works hard lest he blank fail. अगर उसने मेहनत नहीं की तो क्या होगा? वो फेल हो जाएगा. पॉसिबिलिटी. He should fail. Next, do you cook your own meal? ठीक है, तुम अपना खाना खुद बनाते हो. Do you have to cook your own meal? तुम्हें अपना खाना खुद बनाना पड़ता है. The villagers blank use kerosene lamps a few years ago. About the past, so had to. The villagers had to use kerosene lamps a few years ago. Next, the seventh one. The old lady blank take a bath
every day before taking meals. The old lady blank take a bath every day before taking meals. So the old lady should, उसको नहाना चाहिए हर रोज खाने से पहले. She blank finish this work before I go. मैं जाऊं उससे पहले उसको ये काम खत्म कर लेना है. She must finish. Ramesh said that they blank report for duty on Monday. Ramesh said. The first I told you that we will see this point when we will do indirect speech. Okay, so that they should. This is indirect speech. They should report for duty on Monday. We blank prepare our lessons well before examination. We ought to. ठीक है, necessity. We ought to prepare our lessons well before examination. So these are the modal auxiliaries verbs. I hope you all have understood this modal auxiliaries and you will use in your daily speaking and writing. Best of luck. Have a nice day.